លោកស្រីវិជ្ជាមិត្តតាមានមូលហេតុអីបានជាមានការប្រែប្រួលធ្វើឲ្យកើតអគីនៅក្នុងតម្រងនោមគ្រោះនៅក្នុងតម្រងនោមឬក៏ថងទឹកប្រមាត់ហើយអាចនឹងដុំប៉ូលីបនៅក្នុងថងទឹកប្រមាត់ឬក៏ដុំគីនៅកន្លែងផ្សេងៗទៀតដូចជាដោះដៃស្បូននិងក្រពេញទីរូអ៊ីតបណ្ដាលមកពីហេតុអីដែរលោកស្រីវិជ្ជាមិត្តបើតាមខ្ញុំសង្កេតមើលលទ្ធផលមនុស្សទាំងអស់នោះនិយាយជារួមកុំឲ្យពិបាកគឺរកឃើញថាគាត់មានផ្ទុកជាតិគីមីច្រើនហើយប្រព័ន្ធបន្សាបគីមីរបស់គាត់ធ្លាក់ចុះអាហារទ្រទ្រង់សុខភាពដែលគេប្រើប្រាស់យកទៅបន្សាបជាតិគីមីដឹកជញ្ជូនជាតិគីមីយកទៅចាក់ចោលឬក៏ធ្វើឲ្យជាតិគីមីនឹងរលាយក្នុងទឹកហើយចាក់ចោលតាមទឹកនោមបានដោយស្រួលហ្នឹងគឺវាធ្លាក់ចុះហើយមូលហេតុអីដែលធ្វើឲ្យពួកគេឡើងជាតិគីមីហើយបាត់សមត្ថភាពបន្សាបគីមីអញ្ចឹងគឺចម្លើយដដែលដដែលទី1គឺមកអំពីគាត់បរិភោគអាហារដែលបង្កប់ជាតិគីមីច្រើនពេកគ្រប់ពេលវេលាទាំងអស់គឺគាត់បង្កប់ជាតិគីមីនៅក្នុងអាហាររបស់គាត់ដោយមិនដឹងខ្លួនហើយមានពេលខ្លះអាហារមិនមានជាតិគីមីទេប៉ុន្តែគាត់ដាក់បន្ថែមជាតិគីមីចូលទៅហើយមានពេលខ្លះទៀតអាហារមិនមានជាតិគីមីទេតែគាត់ចំអិនឲ្យខូចគុណភាពដែលទោះជាសាច់ក៏ដោយបន្លែក៏ដោយដែលចំអិនខូចគុណភាពវាមិនមែនជាអាហារទៀតទេវាគឺជាកំទេចកំទីសម្រាប់គីមីឧទាហរណ៍ថាគាត់កំឡោចខ្ទឹមគាត់កំឡោចស្ករគាត់អាំងសាច់បាប៊ីឃ្យូទាំងសាច់ទាំងបន្លែអានោះវាកើតជាតិគីមីមកអញ្ចឹងអានោះគឺជាសម្រាប់គីមីដែលត្រូវយកទៅចាក់ចោលតាមទឹកនោមវាអាចនឹងគ្រោះក្នុងតម្រងនោមវាអាចគិសនៅក្នុងតម្រងនោមហើយមួយទៀតមនុស្សខ្លះគាត់ផ្ទុកមេរោគនៅក្នុងក្រពះពោះវៀននៅក្នុងមាត់នៅក្នុងច្រមុះហើយអាមេរោគទាំងអស់ហ្នឹងវាផលិតគីមីចូលទៅក្នុងឈាមរបស់យើងដែលត្រូវដឹកជញ្ជូនយកទៅចាក់ចោលតាមទឹកនោមផងទៅតាមលាមកផងអញ្ចឹងបើចាក់ចោលតាមលាមកទី1បើច្រើនពេកអាចមានខ្លាញ់ញុកថ្លើមទី2អាចមានដុំសាច់នៅក្នុងថង់ទឹកប្រមាត់ទី3អាចរលាកថង់ទឹកប្រមាត់ហើយទី4អាចនឹងមានគ្រោះនៅក្នុងថង់ទឹកប្រមាត់និងបើចាក់ចោលតាមផ្លូវលាមកគឺវាចេញតាមទឹកប្រមាត់ហើយបើសិនជាយកទៅចាក់ចោលតាមទឹកនោមអានឹងវាអាចធ្វើឲ្យយើងមានគ្រោះតម្រងនោមហើយសំខាន់ជាងនឹងទៀតគឺអាចនឹងមានគិសនៅក្នុងតម្រងនោមហើយមានមនុស្សខ្លះទៀតគាត់ allergy អាហារនឹងគ្មានជាតិគីមីទេហើយចំអិនក៏មិនខូចគុណភាពដែរប៉ុន្តែគាត់ allergy បើគាត់ allergy នឹងអាហារមួយអាហារនោះមិនមែនជាអាហារសម្រាប់គាត់ទេគឺជាគីមីដែលរំខានយើងដែលយើងត្រូវតែបំបែកចោលនៅពេលដែលយើងបំបែកអាហារនឹងចោលបំបែកនៅត្រង់ណាក៏ដោយណានៅក្នុងក្រពះពោះវៀនគឺសឹកក្រពះពោះវៀនណាបំបែកនៅក្នុងឈាមសឹកសរសៃឈាមបញ្ចេញចោលទៅតាមផ្លូវទឹកនោមគឺសឹកតម្រងនោមបញ្ចេញចោលតាមថ្លើមគឺរលាកថ្លើមរលាកផ្លូវទឹកប្រមាត់រលាកក្រពះពោះវៀនជាពិសេសពោះវៀនធំនៅពេលដែលយើងចាក់ចោលចូលទៅតាមពោះវៀនតូចព្រោះផ្លូវទឹកប្រមាត់នឹងវាបង្ហូរជាតិគីមីកាកសំណល់នឹងចូលទៅក្នុងពោះវៀនតូចតបមកដល់ក្នុងពោះវៀនធំអញ្ចឹងវាអាចរលាកដោយសារអាគីមីយើងបង្ហូរចោលទៅតាមផ្លូវនឹងហើយជួងកាទៀតពេលដែលមានគីមីច្រើនគាត់ជួអត់ទៀងទាត់អញ្ចឹងអាគីមីនឹងវាមានឱកាសត្រាំត្រែងនៅក្នុងផ្លូវនឹងមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃបីថ្ងៃអីអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងឱកាសនៃការដែលជាតិគីមីនឹងធ្វើឲ្យមានការសឹករិចរិលខូចខាតទាំង DNA ពោះវៀនធំទៀតមានពេលខ្លះអាចនឹងដំបៅអាចនឹងកើតមហារីកពោះវៀនធំទៀតហើយអាចនឹងកើតឬដងបាត់មូលហេតុនៃការកើតឬដងបាត់គឺគីមីនឹងមេរោគហើយនឹងអាឡែស៊ីនឹងច្រើនណាស់ដែលយើងមិនដឹងខ្លួនបើយើងគ្រាន់តែញ៉ាំទឹកគ្រាន់តែញ៉ាំបន្លែឲ្យគ្រប់គ្រាន់មានពេលខ្លះនៅតែមិនគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ទប់ស្កាត់អាជំងឺឬដងបាត់ហ្នឹងអញ្ចឹងសរុបទៅអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយហ្នឹងវាមានមូលហេតុតែមួយពាក់ព័ន្ធគ្នាមូលហេតុរួមដែលខ្ញុំធ្លាប់និយាយហ្នឹងគឺគីមីគឺមេរោគគឺអាឡែស៊ីអញ្ចឹងមីងអាចនឹងចាក់ស្ដាប់ឡើងវិញទៅអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយថាមូលហេតុអីដែលបង្កជំងឺរាល់ថ្ងៃហ្នឹងហើយដែលមនុស្សឈឺកលាស់កលាស់ផ្ទះឬក៏ពេញផ្ទះហ្នឹងគឺមកអំពីអបិណៈហ្នឹងការការពារគឺជាវិធីព្យាបាលដ៏មានប្រសិទ្ធភាពតែមួយគត់លោកស្រីវិជ្ជាមិត្តតាមភាសារបស់លោកស្រីវិជ្ជាមិត្តគីមីគឺមាននៅគ្រប់កន្លែងទាំងអស់អញ្ចឹងធ្វើម៉េចទៅចាខ្ញុំធ្លាប់ប្រាប់ថាឥឡូវបើគីមីនៅក្នុងបន្លែត្រូវលាងយ៉ាងណាឲ្យវាស្អាតខ្ញុំធ្លាប់ប្រាប់ហើយហើយបើគេចាក់គីមីនៅលើបន្លែត្រូវជ្រើសរើសបន្លែណាដែលមិនបើកគីមីចូលទៅក្នុងខ្លួនរបស់វាគ្រាន់តែលាងទឹកទៅអស់ប្រហែលជា80ទៅ 90% ហើយនៅសល់ប្រមាណយើងញ៉ាំចូលទៅខ្លួនរបស់យើងនឹងបន្សាបបន្ថែមទៀតពោះវៀនរបស់យើងនឹងមិនអោយជ្រាបចូលទៅក្នុងឈាមជុះចោលទៅតាមលាមកហើយបើសិនជាជ្រាបទៅដល់ថ្លើមថ្លើមនឹងចាប់បានបំលែងវាឲ្យខ្លាយទៅជារលាយក្នុងទឹកចាក់ចោលតាមទឹកនោមឬមួយក៏
bảo vi mình rụng lý tế chạy cho tờ lọc một vinh tam phân tực bỏ mắt hay chú bọt trường thống chào nâng bởi sân chì vì chì điệp nâng cư chìa bỏ bọn bọn xam chít bơ rộ bò mà nụ tái bởi sân chì dường nhằm kì mi cho tràn bê bỏ bọn bọn xam chít bơ nâng vì miền cả khỏi khát vì miền cả trụ trùm nhưng chân kì mi nâng vì cho lòng cắt cực cận này kì mi khá tờ đọc khu của bà hay bỏ bà vi chì kì mi rô lý khổng khánh cứ khổng khu của bà sợ tạc khánh chân vì ai tốt nơi tì nụ hãy tiếp tục dù tới dương ai nâng phật dương ai nâng đầy ọt lụa dương ai nâng kết cho lòng dương ai nâng lần ngốn hay dương xem anh tại dương chật biệt là hay riêng nâng về ai cả là lơ mình nu cướp rúp mình nu cướp quế mình tha nẹ nâng chi nẹ biến rư co nẹ nâng chi nẹ rõ hỏi ai cả nơi lơ mình nu đại miền ca sắc xa cấp bua rư mùi co nẹ đại mình miền ca sắc xa tỏ thế sao nhưng chứng ọt rư một cái bảo sinh chi miền kim bị bẹp nâng chỗ tới cứ việc bình hãy xua thả lời chi viên dạng đùi mà đại tiệt chỉ tu tới rõ thay ní mình nuôi từng ọc nia bập bập thưa ở miền chi kim mi cả sầm nó kim mi nơi lơ sầm bỏ pan đầy nắng cướp cướp nia cam tại tràn tới tràn tới nẹt khác có đốt sầm rám đốt thong plastic đốt cần chọc bài có thả có đốt nơi bài phe có tê có tới đốt nơi viền hay chẳng xua thả viền nắng say kề viền nắng cứ pan đầy hả đọc bên chẳng tới áp say nắng viền miền tới than bạch chăn á viền tới lấp tới rô mình nuôi viền hay pan đầy nắng pe để đốt tới pan viền tới nám mình chỉ đẹp trâu tới không pan đầy hay mình trâu tới không tất hay nơi pe đài miền pleang ấy máu kề mình thua sai thua chậm ca chẳng viền nắng chỉ đẹp trâu tới không bận lại phai chưa được bao giờ chẳng ảnh nắng cứ dưng thua khuôn ai nè khi em khơi chiên sầm nóng liệp spectro nơi so không thống do từ liền hay chạy chào tạm phơi khi em khơi chiên chua chua mà sấn tóc ác cả sầm nó pre nâng chào pin nâng hái quạt chạy chào từ tạm lưu hay lưu châu từ na lưu châu từ không tuần lê na hay pe nâng kế bom tật do mà pra na kế còn từ sầm lập mấy rô kế còn từ thưa vì ở tháp bên tai kim mi nâng miền pe khác kế chập ở bản tề chẳng vì châu từ lọ màu bình hay vì mình mèn châu tai mót hay nâng pu nẹt đài quạt bập tề cứ châu lơ mình nuốt cướp khía đài nẹt đài miền cổng ho có châu đài còn tại quạt bọc pro áp bài thang plastic nơi lơ phở cứ quạt bằng co ở miền kỳ mi hài bị prua trời cả đáy trời pleang vi chân chít kỳ mi máu vi chìm trôi từ khung tật bê từ đó khung tật vi trôi từ đó trời vi trôi từ đó bẩn lại vi cỡ trôi đó khung bỏ bòn tật sạch hay mình nè quạt chân kịch kỳ mi đáy bên tai phụ quạt bỏ bớt kỳ mi rồi ngày hay kỳ mi ấy tiệt mình nè nón kia bằng tật ọp nơi khung ti xa thì rồi nè miền bê khác từ ọp bàn đói xa à thực ấp nứng vì sốt đại chỉ chít kim mi đại thưa ở khu các bà mình nuôi miền bê kha cả nhanh khu hay đằng hai mình bò mình nuôi bê kha thọc mọc tre với bê kha stress tràn mùa màng tràn chẳng tự thưa ấy nón khi tự xịt phật nằm bay bẩn thua rầm chẳng kim mi châu thai mà cầm rạch tiệt anh nứng sốt đại mình nuôi bọc bớt tầng ở bờ sân chỉ dương chân chi viếng cứ dương chi học ban hay ban tràn mệt tèn hay khi ông dậy nứng sầm rạp tai nẹt đại quạt chân thai để xa sốt cấp hiệp tề bờ sân chia nẹt đại kim mình chân thái hay kịch kịch tha anh nâng đập tới cái nhánh khúa tam chật kề hay mảnh minh xuống trong tha cho aki không đồng ròng nôm nâng ngay cả hỏi ai khai tới chia mà hari đồng ròng nôm đại tề tam thọ mà đá kí đại cao một tay mà này anh tay mùi cọp anh nâng chia tu tới via mình mảnh chia kí mà hari tề phần tay kia ai tam đàn bờ mũi khai mà đòn nơi bé đại bờ mũi khai cày sắp đại khơi đồng kí nâng via bờ đá côn miền này tha việc cát côn tôi nói chung mình luôn nâng anh nâng về ai chi chấm hiến đại bao tờ rô kia mà hà rì hai mà chấm hiến tiệt cứ về miền căn tại tràn tới mà chấm hiến tiệt miền tràn tới nước bên nơi kia khnía chật khnía hai chuyển trang rồi bao vi chọp khnía hai cọ cổng bao nơi tạm chuyển trang nè việc kia khnía đôi sầm bọc mồm chẳng đôi côn mồm chẳng hai pi chuyển trang mui tới chuyển trang mui nước miền cổng nọ cổng bao cọ nơi tạm nè anh nâng cứ chỉ kia mà hà rì có bọn tái tăng bị khiêm thua bẹt mà phây mùi chân ấm khiêm khơi mà nô đại miên kỳ bạp nâng bí nè hai khiêm ọt đăng tha gọt gạt mà hà rít rư gọt gạt ây rư gọt tật đo nà hai gọt khiêm ọt đăng đáy bí bố khiêm bình chun ai tự thua tè to tiết nơi bà tì kào nằm bây ấy đăng chí bà tha ta gọt gạt mà hà rít mèn rư gọt mần mèn tì bọn tái ạ kì thoa mặt đa đại tha mần gạt ây mần bạp bò sọc ập hiếp mần miên nẹ nà mần nẹ xua thành chấn cú ai bà rõm đại tì, châm lói chlói tha bà rõm hay bà rõm khlang tiệt. Bị prô viê chì bò đồng miễn prap dương, viê nì dây prap dương tha miễn kì mi chà na. Bà nẹ mân cắt bằng thói tế, xả rây riêng xanh tiệt viê nâng miễn kì đài, ủ tì hò tha miễn kì khăn nông thàm, miễn kì khăn nông kopinh tì rô ịp. Bà xảy xảy khăn nông kopinh tật đo, nờ đại xe bôn, bà prô ai ri kopinh prostat. Ai nâng khả nhọc thlam, ai nâng rửa lịa thong tực bỏ mát, ai nâng trơ cát cua, khnông thong tực bỏ mát, ai nâng trơ thua ca vẻ cát. Hai chiếc kì mì đỏ đá nâng, vì ai nâng cọ xe, nơi này xem xe để riêng cai dương ủ thì họ thả ấy lời ní. Vì cọ
តាមសរសៃឈាមបេះដូងឬមួយក៏សរសៃឈាមខួរក្បាលឬមួយក៏វាបង្កឲ្យមានចលាចលដូចជាធ្លាក់អរម៉ូនភេទបុរសធ្លាក់អរម៉ូនភេទស្ត្រីឡើងជាតិស្ករឡើងជាតិខ្លាញ់ឡើងសម្ពាធឈាមខ្សោយបេះដូងខ្សោយប្រាជ្ញាស្មារតីមិនដឹងណកើតជំងឺផ្លូវចិត្តគេងមិនលក់លាក់នឹងលាក់វាច្រើនណាស់អញ្ចឹងវាប្រាប់យើងឲ្យយើងនឹងចាប់ផ្ដើមចាត់វិធានការហើយបើយើងចាត់វិធានការបានគឺយើងទប់ស្កាត់ឲ្យវានៅត្រឹមនឹងមិនឲ្យវាកើតគិសនៅកន្លែងផ្សេងទៀតមិនឲ្យអាគិសនឹងបំលែងទៅជាគិសអាក្រក់ដែលខ្ញុំថា21ឆ្នាំនឹងខ្ញុំឃើញតែ2អ្នកទេប៉ុន្តែអ្នកដែលមានគិសនៅក្នុងតម្រងនោមពេលខ្លះខ្ញុំឃើញតាំងពីព្រឹកដល់ល្ងាច 4-5 អ្នកកំរមានថ្ងៃណាដែលខ្ញុំអត់ឃើញគិសនឹងណាហើយបើខ្ញុំចង់អត់ឃើញគិសនឹងតើតែខ្ញុំកុំធ្វើការថ្ងៃនោះលោកស្រីបើតាមខ្ញុំចាំមិនខុសទេនឹងលោកស្រីធ្លាប់បានមានប្រសាសន៍ថាគិសនៅក្នុងដៃស្បូនស្ត្រីដែលលោកស្រីបានពិពណ៌នាថាវារៀងល្មិញល្មងល្មិញល្មងដូចទៅពាំងបាជូរនឹងវាជាគិសធម្មតារបស់ស្ត្រីតើគិសធម្មតានឹងវាអាចคล้ายជាគិសមហារីកបានយ៉ាងម៉េចទៅបាទអូមិនមែនទេគិសគេហៅ functional cyst នឹងគិសធម្មតានឹងគឺគិសអញ្ចេះបើតកតងនឹងដៃស្បូនស្ត្រីវាមានគិសធម្មតាមួយដែលមិនមានមនុស្សណាម្នាក់មិនមានគិសនឹងទេបើអត់មានគិសនឹងមានបញ្ហាវិញគឺនៅពេលដែលមនុស្សស្រីមានពងទុំដែលអាចបង្កកំណើតទៅជាកូនបានហ្នឹងអាពងហ្នឹងវាបែកពងហ្នឹងវាបែកទៅហើយបានអាមេជីវិតស្ត្រីអាស្នូលរបស់វាបើយើងប្រៀបធៀបទៅដូចពងក្រហមរបស់ពងមាន់អញ្ចឹងវាចូលទៅក្នុងដៃស្បូនហើយវាធ្វើដំណើរទៅជួបមេជីវិតបរោះអញ្ចឹងមាននៅសល់ប្រហោងមួយដូចយើងពងមាន់មួយអញ្ចឹងវាបែកទៅវាពងសពងក្រហមវាចេញបាត់ហើយប៉ុន្តែវានៅសល់សម្បកមួយកឡុកហ្នឹងហើយអាសម្បកមួយកឡុកហ្នឹងវាបិទឲ្យជិតវិញបិទឲ្យជិតវិញคล้ายទៅជាគិសមួយដែលនៅក្នុងហ្នឹងវាមានពណ៌លឿងអាពណ៌ហ្នឹងគេផលិតអរម៉ូនឈ្មោះ progesterone អត់មាន progesterone មិនបានទេមនុស្សស្រីហើយពីអតីតក្រោយអាកូនគិសដែលផលិត progesterone គេហៅដុំពណ៌លឿងហ្នឹងអាដុំហ្នឹងវានឹងស្វិតទៅវិញចឹងអាហ្នឹងគេហៅ functional cyst គឺជាគិសដែលបំពេញមុខងារអត់មានវាមិនបានទេលើកលែងតែស្ត្រីនោះអស់រដូវស្ត្រីនោះអស់ពងបានយើងឈប់មានវាតែបើសិនជាយើងមានវាដោយរឿងផ្សេងមួយទៀតអានោះមិនមែនគិសល្អទេខ្ញុំនិយាយតែគិស functional cyst កុំឲ្យច្រឡំជាមួយនឹងគិសតម្រងនោមហើយកុំឲ្យច្រឡំជាមួយនឹងគិសដែលច្រើនដូចតពាំងបៃជូរគេហៅ polycystic ovarian syndrome អាហ្នឹងគិសដែលតាក់ទងនឹងបំរែបំរួលអរម៉ូនគឺស្ត្រីនឹងធ្លាក់អរម៉ូនភេទស្ត្រីហើយឡើងអរម៉ូនភេទបុរសឡើង androgen ឡើង testosterone ហើយធ្លាក់ estrogen ហើយមូលហេតុនៃការបំរែបំរួលអរម៉ូនហ្នឹងគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងជាតិគីមី allergy ហើយនឹងមេរោគដែលគាត់ផ្ទុកហើយមេរោគហ្នឹងវាផលិតគីមីឲ្យគាត់ធ្វើឲ្យរាងកាយហ្នឹងវាសឹកចាស់រិចរិលអាគិសនោះគេហៅ polycystic ovarian syndrome ហ្នឹងអានោះក៏មានផលវិបាកច្រើនដែរគឺស្ត្រីហ្នឹងមានរដូវតិចណាអ្នកខ្លះមកតាហេតុទេប្រឡាក់ឈាមហ្នឹងតា2-3តណក់ឬមួយក៏ប្រឡាក់តាមបន្តិចប៉ុន្មានដៃអីអញ្ចឹងហើយអ្នកខ្លះទៀតមានរដូវមិនបាន9ដងក្នុងមួយឆ្នាំទេដែលខ្លួនគួរមានប្រមាណជា12ទៅ14ដងហ្នឹងគឺមានតែ9ដងចុះក្រោមហើយអាចនឹងបង្កជំងឺទឹកនោមផ្អែមអាចបង្កជំងឺពុកឆ្អឹងជំងឺធាត់ជំងឺលើខ្លាញ់ជំងឺលើស្គរជំងឺបេះដូងទៅថ្ងៃក្រោយអានោះគេហៅ polycystic ovarian syndrome មិនមែនគិសធម្មតាដែលបំពេញមុខងារដូចជា functional cyst ទេលោកស្រីវិជ្ជាបណ្ឌិតបើតាមខ្ញុំដឹងលោកស្រីវិជ្ជាបណ្ឌិតធ្លាប់មានប្រសាសន៍ថាជំងឺមហារីកហ្នឹងគឺវារាលដាលហើយវាបង្កហ្នឹងទៅជាមហារីកហ្នឹងវាយូរវែងណាស់ចាគឺ5ទៅ10ទៅ25ឆ្នាំឯណោះប៉ុន្តែហេតុអីបានជាមានពលមានចុះផ្សាយថាមានអ្នកជំងឺដោយសារជំងឺមហារីកហ្នឹងតើជំងឺហ្នឹងវាបង្កពីយូរមកហើយឬយ៉ាងម៉េចលោកស្រីវិជ្ជាបណ្ឌិតតាមធម្មតាមនុស្សម្នាក់មានមូលហេតុដែលបង្កជំងឺមហារីកហ្នឹងយូបានកើតទៅជាជំងឺមហារីកកើតយូរហូតដល់រាងកាយរបស់យើងគ្មានសមត្ថភាពដើម្បីទប់ទល់ជាមួយវាមានន័យថាវាបង្កការរលាកបង្កការខូចខាត DNA ហើយអាជីតគីមីនៅតែមកដដែលបន្សាបអស់1មក2បន្សាបអស់2មក4ហើយមកជាប្រចាំអញ្ចឹងប្រព័ន្ធការពាររាងកាយយើងទម្លាក់អាវុធมันអាចបន្សាបគីមីនឹងបានហើយក៏มันអាចជួសជុល DNA ដែលខូចនឹងបានដែរអញ្ចឹង DNA ដែលខូចវាមិនមែនជា DNA របស់យើងដែលបំពេញតួនាទីទេអញ្ចឹងវាធ្វើអីផ្ដេសផ្ដាសនៅនឹងអានោះគឺជាកោសិកាមហារីកហើយជាទូទៅរឿងនឹងវាកើតឡើងអូយអ្នកខ្លះ10-20ឆ្នាំនៅតែមិនទាន់ទៅជាមហារីកមានមនុស្សខ្លះគេជក់បារីឡើងយូគេអត់ទៅជាមហារីកទេពីព្រោះគេមានប្រព័ន្ធបន្សាបគីមីនោះហើយគេមានប្រព័ន្ធជួសជុលខ្លាំងមានពេលខ្លះមនុស្សម្នាក់នឹងជក់បារីរហូតដល់គាត់90ឆ្នាំហើយគាត់អត់ឈឺទេប៉ុន្តែចៅចៅគាត់កូនកូនគាត់អ្នកខ្លះ10ឆ្នាំជាង20ឆ្នាំជាងគេឈឺអស់ហើយណាគេលើសឈាមគេទឹកនោមផ្អែម
ណាដោយសារផ្សែងបារីដែលគាត់ជក់ហើយរាងកាយរបស់គេមិនមានអ្វីយកទៅបន្សាបគីមីហើយក៏មិនមានសមត្ថភាពជួសជុលរាងកាយនឹងខ្ពស់ដូចគាត់អញ្ចឹងជាទូទៅមិនមែនតែប្រទេសក្រៅទេប្រទេសយើងក៏ដូចគ្នាកើតជំងឺមហារីកកាន់តែច្រើនទៅច្រើនទៅហើយកើតជំងឺមហារីកអត់ពូជមានន័យថាមិនដែលមានពូជកើតមហារីកនឹងទេស្រាប់តែយើងនឹងចាប់ផ្ដើមអាពូជមហារីកចេញពីយើងទៅហើយនៅក្មេងៗណាខ្ញុំឃើញអ្នកកើតមហារីកដោះស្លាប់ពី3នាក់ភុងជុំវិញខ្លួនញឹកញាប់មែនតែនប្រហែលខែចុងក្រោយហ្នឹងហើយអាយុ30ជាង32ក៏មាន34ក៏មានហើយអ្នកដែលចាប់ផ្ដើមលើសឈាមហ្នឹងមានអ្នកខ្លះ26 30 3ជាងតិចតួចអ្នកកើតទឹកនោមផ្អែមហ្នឹងក៏អញ្ចឹងកាន់តែក្មេងទៅក្មេងទៅកាន់តែក្មេងទៅហ្នឹងខ្ញុំមិននិយាយអំពីប្រភេទទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី1ឯងព្រោះប្រភេទទី1អាចកើតតាំងពីកំណើតតាំងពីពោះម៉ែមកឬមួយក៏6ខែជាទូទៅគេរកឃើញពេលគាត់អាយុ6ខែអានោះគឺជាទឹកនោមផ្អែមប្រភេទធ្ងន់ដែលមាន DNA ទឹកនោមផ្អែមដល់ទៅ2ទាំងម្ដាយក៏ឲ្យទាំងឪពុកក៏ឲ្យអត់ទាន់ចាំបាច់មានជាតិគីមីអីច្រើនទេគឺ DNA ដែលត្រូវផលិតអ៊ីនស៊ូលីនដើម្បីយកទៅបញ្ចុះជាតិស្ករប្រើប្រាស់ជាតិស្ករជាថាមពលហ្នឹងគឺគាត់អត់មានហើយអញ្ចឹងអានោះរឿងផ្សេងប៉ុន្តែដែលខ្ញុំថាកើតតាំងពីក្មេងទៅក្មេងទៅគឺមិនមែនទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី1ដែលគាត់មាន DNA ពីឪពុកម្ដាយគាត់មកទេគឺកើតទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី2ចាប់ពីអាយុ10ឆ្នាំឡើងលើខ្ញុំឃើញច្រើនអ្នកហើយក៏ខ្ញុំបានឃើញក្មេងជាច្រើនអ្នកដែលគាត់បញ្ជាជំងឺទឹកនោមផ្អែមប្រភេទទី2បានដោយគ្រាន់តែបញ្ឈប់ការញ៉ាំទឹកផ្អែមផ្អែមដែលគេច្រកក្នុងកំប៉ុងណាមិនថាកំប៉ុងជ័រកំប៉ុងដៃកំប៉ុងស្អីក៏ដោយគឺគ្រាន់តែពួកគាត់ដកថយគឺគាត់អាចបញ្ជាជំងឺទឹកនោមផ្អែមបានជាច្រើនអ្នកកាលពីឆ្នាំ2000គុណខ្ញុំអានស្ថិតិគេឃើញថាមនុស្សកើតជំងឺទឹកនោមផ្អែមដោយមិនចាំបាច់កើតមិនគួរនឹងកើតសោះណា13%ដោយសារគាត់ញ៉ាំភេសជ្ជៈកំប៉ុងភេសជ្ជៈដបជ័រណាដែលគេដាក់ទាំងកេះហើយមានពេលខ្លះបើនៅក្រៅប្រទេសវិញគ្រប់ជ្រុងទាំងអស់ទៅកន្លែងណាក៏ឃើញដែរគ្រាន់តែញាត់កាក់ចូលផ្លុកធ្លាក់អាភេសជ្ជៈកំប៉ុងនឹងមកភ្លុចណាឥឡូវនៅស្រុកយើងក៏កាន់តែច្រើនទៅដែរហើយនៅស្រុកយើងខ្ញុំឃើញឡើងអាស៊ីតទៀតគឺអាភេសជ្ជៈកំប៉ុងនឹងក៏បង្កការឡើងអាស៊ីតដែរអាស៊ីតអ៊ុយរិកគឺឡើងច្រើនមែនតើនៅពេលដែលមនុស្សម្នាក់មានអាស៊ីតអ៊ុយរិកគឺវាប្រាប់ខ្ញុំច្រើនខ្លាំងណាស់ហើយអាស៊ីតអ៊ុយរិកហ្នឹងក៏វាមានអីពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការកើតគ្រោះនៅក្នុងតម្រងនោមច្រើនដែរការដែលយើងកើតគ្រោះក្នុងតម្រងនោមបើសិនជាហេតុផលបណ្ដាលមកពីអាស៊ីតអ៊ុយរិកវិញគឺយើងចុកខ្លាំងហើយយើងហូរឈាមខ្លាំងព្រោះវាជាគ្រីស្តាល់ហើយមុតណាស់មុតដោយកំបិតដែលគេកាត់កញ្ចក់បានណាអាគ្រីស្តាល់ហ្នឹងវាមុតខ្លាំងណាស់ទោះបីជាវាទួចក៏ដោយក៏ហូរឈាមចេញមកខ្លាំងដែរអញ្ចឹងអានោះខ្ញុំធ្លាប់ប្រាប់ហើយអាគីមីហើយនឹងអាផ្អែមហ្នឹងអានៅក្នុងកំប៉ុងវេចខ្ចប់ហ្នឹងគឺវាអាចបង្កឲ្យឡើងអាស៊ីតអាចបង្កឲ្យយើងមានជាតិគីមីឡើងខ្ពស់ហើយបង្កឲ្យយើងខូចប្រព័ន្ធបន្សាបជាតិគីមីអញ្ចឹងទៅវាធ្វើឲ្យជាតិគីមីហ្នឹងយកទៅចាក់ចោលតាមថ្លើមស្ទះតាមថ្លើមទៅខ្លាញ់ញុកថ្លើមឬក៏គ្រោះក្នុងថង់ទឹកប្រមាត់អីចឹងទៅយកទៅចាក់ចោលតាមទឹកនោមកើតគីសចឹងទៅព្រោះអាជាតិគីមីហ្នឹងវាច្រើនពេកហើយបញ្ចេញដោយអត់បានបន្សាបហើយគីមីខ្លះទៀតវាមិនរលាយក្នុងទឹកអញ្ចឹងវាកកហ្នឹងវាកកទៅជាកំបោរអញ្ចឹងយើងកុំឆ្ងល់ថាថៃបានតែកកអញ្ចឹងបើគីមីច្រើនហើយយើងរំលាយវាឲ្យរលាយក្នុងទឹកក៏វាមិនដល់ថ្នាក់កើតគ្រោះឲ្យណែនពេញតម្រងនោមអញ្ចឹងមួយហើយមួយទៀតរហូតដល់ប្រើប្រាស់តម្រងនោមលែងកើតអ្នកខ្លះមានម្នាក់នោះខ្ញុំឃើញគាត់កាត់មកចំហៀងចោលពីព្រោះមិនដឹងយកធ្វើអីទៀតកើតតម្រងនោមហ្នឹងផ្ទុកតែមេរោគដល់ពេលវាកើតគ្រោះពេញអញ្ចឹងទៅវាដុះមេរោគឲ្យចេញឈាមចេញខ្ទុះមករាល់ថ្ងៃតែអញ្ចឹងខ្ញុំឃើញគាត់ទៅវៀតណាមគាត់ក៏កាត់ចោលហើយនៅសល់មកជំហៀងទៀត5ឆ្នាំក្រោយមកមានរឿងដដែលនឹងកើតឡើងអញ្ចឹងយើងឡើងមានអីធ្វើឲ្យក្រៅអំពីការព្យាបាលក្រៅពីការដាក់ថ្នាំដើម្បីសម្លាប់មេរោគគឺនៅសល់រឿងតែមួយទៀតទេឲ្យគាត់តមអាហារដែលខ្ញុំធ្លាប់រៀបរាប់អាហារដែលបង្កប់គីមីរបៀបចម្អិនត្រូវធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរហើយអាគីមីដែលមកតាមបរិស្ថានហ្នឹងក៏យើងត្រូវតែកាត់បន្ថយត្រូវតែជៀសវាងឲ្យបានខ្លាំងព្រោះហាអ្នកកើតគ្រោះតម្រងនោមនោះភាគច្រើនគាត់យល់ថាដោយសារគាត់ញ៉ាំទឹកមិនស្អាតគាត់មិនដែលបានចាប់អារម្មណ៍ថាមកពីចំណីអាហារនោះទេអូខេនៅពេលដែលគាត់ញ៉ាំទឹកមិនស្អាតតើទឹកនឹងមិនស្អាតតាមរបៀបណាបើសិនជាទឹកនឹងសុទ្ធតែមានរោគសុទ្ធតែគីមីអានោះគឺកើតដោយសារគ្រោះនឹងមែនហើយព្រោះអញ្ចេះព្រោះបើសិនជាមានមេរោគច្រើនឧទាហរណ៍នៅក្នុងទឹកមិនស្អាតនឹងសុទ្ធតែមានរោគឧទាហរណ៍ហើយមេរោគនឹងវាផលិតគីមីហើយចាក់ចោលមិនអស់វាជ្រាបចូលច្រើនហើយពេលមានមេរោគរំលាយអាហារអត់បានអញ្ចឹងអាហាររលួយថែមទៀតអញ្ចឹងគីមីនឹងវាកាន់តែច្រើនទៅវាមិនមែនគ្រាន់តែថាមានមេរោគមានគីមីក្នុងអាទឹកមិនស្អាតនឹងអីវាមានគីមីដោយសារយើងញ៉ាំអាហារទៅវាអត់រំលាយអាហារវារលួយហើយជួនកាលអាហាររបស់យើងសម្បូរគីមីឬមួយក៏ចំអិនខូចគុណភាពឬក៏ទាំងពីរអញ្ចឹងគាត់អាចនឹងកើតដោយសារអាទឹកមិនស្អាតនឹងទឹកមិនស្អាតអាហារមិនស្អាតគឺអាចនឹងកើតគ្រោះទាំងអស់តែមិនមែនថាទឹកនឹងសុទ្ធតែកកបើសិនជាទឹកនឹងកកហើយកកនឹងជាកាល់ស្យូមវាអត់អញ្ចឹងផងយើងញ៉ាំចូលតាមមាត់យើងជុះចោលតាមគូតបាត់ណាណា
vì mình tự cắt cửa ấy trông tự đo tầm rõng nôm nâng vì tự mệnh rùi bởi ạch triệp cho tự phóng cho tạm mọt trên tạm cụt nâng ảnh nâng vì mọt tự cụt bọt trường thông nâng vì con tự chì bóng bông lưu mùi bởi xin chì chính trang rồi bỏ dương lõ mình triệp bởi đẹp đáng vì ạch tư à chính trang lưu nâng bởi vì mình bảo hông vì ạch mình ấy triệp tư nà bì bù vì mình xâm nánh ca bìa thà nè anh tự ai ảnh ạch triệp ảnh ạch triệp chân bởi khăn tự nâng mình kì mí kì mì khá vì triệp hay kì mì khá tiết vì thưa ai sắc và hông căn tờ thông chẳng triệp căn tờ tràn mình triệp tờ mình ai nhé ai ạp xem xem khôi đài nó triệp tờ tàm khuôn tầng vông hay chẳng tới thang vì mình ai rùm lế vì ai rùm lế không tức tầng ơ giờ tờ chạy cho tàm tự nôn bán chẳng khăn nhọc thang phong cổ không thông tự bằng mặt phong cổ không đồng rong nôn phong rồi hai tớ kì không đồng rong nôn tiệt hay ai miên kì nơi cả lãnh xem xem tiệt mà còn nô bọn tay nơi xa rương mùi đài mà nú kết hai khiêm kết tha ca kết nâng trở lòng kê tha kê biên cổ nơi không đồng rong nôn hay chẳng kê ở hiện nhằm cao siêu ông tỉ cá bớt viên mình men chẳng tê à calcium nó nhá thay bằng việc cạn mò bị kimi chán axit chán chẳng tới việc thua à calcium nó tranh pi không chợ ẩn tranh pi không sản yu yu bốc chợ ẩn tiệt chẳng dương thử thử mình men ăn nhầm calcium thì cứ dương tự mưa tha kimi a axit a thử đỏ về tranh đồng bay cũng à calcium nó rút bị chợ ẩn phong rút bị sạch phong như tự chạy trao tam tận nôm hai xưa thay bằng việc rút tới thử a tim mũi axit phong mặt đá thế tạm miên axit sông bay tật mò có việc sặc đẻ cũng tha đo tự chợ ẩn nó sạch rồi bỏ mình đu nó ngày tí pi tiết à calcium à magnesium nâng viên tu nịt ti môi bị sẹ cứ việc chập à kimi đại viên mình rồi ly không tật nâng vô tới chạy cho tam tật nồm chẳng việc bắt mà cho ăn tiệt chẳng bớt sân chìa khi nhom chỉ nẹt chấm ngư đại miên cứ ruột không đồng rong nôm mà vậy đại khi nhom trời thưa cứ khi nhom mưa tham miên là xịt ấy miên kimi ấy khi nhom tọt thỏi về chảnh nè hái khi nhom trời bận tham chìa magnesium pro à magnesium nâng bậc cái đặc kiêm calcium hay đặc tới vị ắt cát ruột tê chẳng dưng bận tham chìa magnesium dương bằng thêm sự mất tập hiệp à magnesium nó không cao bằng chân chít kì mí nó không cao rụm lê chít kì mí ở về rồi lê không tật chân vô tự chạy cho tam tật nốt miên cửa mau bị nạp bao về rồi lê ở hỏi việc khai thư chỉ tật hỏi đôi dương miên sò sò vô tự đạt không cao tật bê đại sò sò nâng là mồm dương cô tới về rồi lê ở hỏi chân dương mơ về lên khơi như về lên tật chỉ cửa hỏi chân ở về rồi lê không tật ở sân hỏi đầm bay chuối ở khuôn khi nhóm nâng ai nâng bẩm bay à chiết kim đi từng ao nâng ao này ai rồi liền không tật chỉ bị say bụi lo hạ bồ khác tranh tới mệt khoản ta cắt kêu hay việc cắt mà hà ri tiệt hay tranh phật pi từng rong nôm tham mình cắt mà hà ri từng rong nôm tại tất cắt à mà hà ri không phật nôm mà phù à phật nôm nâng việc chỉ ăn stock chứ stock là nhiêu mà ngay nâng stock là pin hay ban bằng hồ chào stock pin tiết bằng hồ chào chứ nguyên biên tụng nhẹ tầm nón chúng mình nâng chừng chàng rồi bọc phọc nôm nâng dù chẳng vì ai nâng bóng coi chừng người mà hà rít đọc phọc nôm tiền chẳng bởi khi nhóm miền chẳng nhóm thử mạnh khi nhóm đã à hà mùi cho tờ à hà nâng thưa ông bị chết sạch mua cái lãi xin nâng trở cao viên tràn rọt ngày vì chi amino acid đại phần lất chanh ông bị sạch về để dương nhằm sạch cho tớ bởi cơ bè phụ viên dương lõ dương bóng bài sạch nâng tớ chi amino acid bóng bài trầy nâng tớ chi amino acid chẳng dương dơ cái lãi xin nâng tớ đó cứ bóng bài vì ai vì rồi liên không tật chẳng dược chanh tam tật nôn bàn dương khoản là bài như có chanh ban khả đại chẳng mến khi nhóm ớt nhằm calcium thế cứ khi nhóm nhằm tầng calcium nhằm tầng magnesium nhằm tầng sang cơ xây nhằm chít rai cụp một hay rai để ai nâng chui đặc bản tràn nó cứ mình men tầm một cái như vậy tới ở miền tầng ở mong sông bay tập potassium chỉ electrolyte đó sầm khánh nè potassium sodium chlor magnesium calcium sang cơ xây selenium iodine có chuỗi bản tràn này tụ bay chỉ vì mình ban thua ấy để tẹt tông nâng ca rồng lìa chít kim ý có vì chuỗi thua ở dương miền tham ở bộ cục rắn đầm bay ở dương nó ăn miền ất thì bộ bệnh chân chít kim ý cháo pru cả bệnh chân chít kim ý cháo miền bắc là cái prà tham ở bộ tràn à chỉ bị sai chiết kimi đại cai cai cứ đã tất óc cầm lăng đại sai đại sai dừng pra tham một bộ rồi bao dương nâng nằm bay bom bia chanh bom đại dương do mà sinh bom tất rồi còn mà sinh bom lưu tự bom lưu tất soi đại ste hàng chăng chăng dương tới pra tham một bộ đại chi cho ron là kia gì nì chăng rồi hai dương bị óc cầm lăng chăng dương tới đã chiết rải nâng cướp một chỗ tử nằm bay chiết rải chỉ tu tới cứ việc chui bẩn sạp chiết axit chui bẩn sạp kimi đại bằng co cầm rất chiết axit nơi không khốn hay ao việt rồi không tất cho tới chả cũng ao rụng khăn cả bệnh chun cho ron là kỳ gì ní nơi không riêng cài dướng cũng ao việt rụng khăn cả bệnh chia bị khu các bạn lo trong một điểm trường cũng ao việt rụng khăn cả phần lật ọc môn đại chỉ nẹt tro trung côn được hiệp bao dương đại chỉ nẹt cũng nọt thai dương nâng chia mình nu miên chủ ngư ram ráy rồi coi chia mình nu đại miên sau gặp hiệp lo tàng cài tàng chật nhạc la tiết tha cũng nhắm vitamin C chủ môi nâng calcium bỏ sân chia dương trong bệnh chân hai bệnh sa 200 bệnh chân cứ kẹp vitamin C mà nhiều dùng calcium potassium sang cơ sở
kê liê chô khỉ, kê mê rùa bồ môn bì xe mùi đã kê liê vì ở chô khỉ hái cứ kê rùm liê ạ bụ ơn nâng chô khỉ nông tắc chanh tam tận nôm có sửu, chanh tam liê mộ có sửu. Chẳng về miền rùa bồ môn, mẹn tha nhằm vitamin C cát cru, nhằm calcium cát cru, mẹn này cà bất ạ bụ ơn nâng nẹ chui bằng sạp kì mì, tại kì mì nâng vị tràn bê vì ở rùa liê nông tắc vì cọ tam phlâu. Hay xua tha chô bó sân để cọ tam phlâu nâng ai cọ cả lại ngàn tiền. Miền bê khá, cọ tam sở sái chiêm, cân sở sái chiêm, đại biên nẹ khá kèng bệnh đông để miền nẹ khá bay sở sái chiêm khu các bà lấy nâng mọc ổng pi vì miền khánh cọ nâng nâng hái. Vì miền cổng bao từ cọ tiệt cứ chìa cà xuống nâng việc cọ, nâng ả kì mì nâng việc cọ chùm mối khỉa. Chẳng tư việc cân, việc xuôi nghe nâng bay. Vì bố nâng bê đại cọ hái cứ việc chụp gì hay nhắn sống phía chiêm bọc tàn tích bạch phông đối dương phông bệnh bóng chủ lý việc bay giải việc tù hả. Chẳng dây tơn dây máu cứ dân trời chập đam thai tôm sau cuộc hiếp hay dân chập đam thái trên ông bí chụm nội mũi đầy việc bạp dân chia đồng bồn cứ ưu tì hoa thắng khi em hàm bùa ná khi em chú ạch chênh rưu có chú chênh đáy tại bị bạ hai vì ạch tiền toạt ná rưu mũi có miên kì khăn đồng rong nôm tụi mũi nạc là miên kì khăn đồng thlam tụi mũi nạc là miên cừu khăn đồng thăng tực bỏ mặt tụi mũi nạc là miên khăn nhọc thlam cứ chập đam chênh bì gà lại nhân từ. Ông dạy rương khả nhọc thlám còn chẳng đấy nà, ấy lời ní khi em rô khơi mà nụ miên khả nhọc thlám căn tài tràn tư đuổi khỉa hói. Ở lời nâng, dương ai nâng thua tay muối đằng, tăng bì dương mơ là khả nhọc thlám nâng mình toàn khơi nơi khổng ế cổ. Vì miên chiết kì mi mùi chụm nuôn làng hay làng bồng khỉa à nâng việc bạp dương thà ô ở lời nâng khả nhọc thlám mày. Chẳng bà xin chị dân tục sát cứ chập và đam chanh phi dùm nội nhân tân. Cứ tục ban con bao chiên để dân tục ao việc khơi nơi khổng ê cô hỏi. Mưa tới khơi lòng xo sử bù hỏi. Chẳng anh nắng về bị bạc nơi ao dân chi viện. Tại bà ao tục sát ai thuộc bàn. Tại có mình sửa đây nơi ta bị bạc đôi khỉa. Bà ta ca bị thay muốn khi em bạp thà. A ca đại dân plạp đô rồi biếp nhắm thà bị bạc. Có bọn tái khi nhóm nơi từ cất thao về xua chiên bê đại dương chư. Bê đại dương chư, mách bán thao về bị bạ. Tìm mối dương trời từ bệt tràn. Hay tìm bí dương trời nhằm thả nằm tràn. Hay dương nơi từ tòm đuổi khi hay tòm dương môn tiệt. Hay ca đại dương nhằm thả nằm khá nâng. Cứ thả nằm nâng về thua tục. Vì miên phò bị bạ bà bò từ lưu ấy xem xem chìa tràn. Hay miên bê khá tiết. Xong khăn chiên kế. Tù chỉ dương miên lôi tinh thả nằm cỏ đói. Có ai chùm ngư nâng vì ọt chia trời nhằm thả nằm mùi chỉ vết. Hay áp bình chi thả nằm nâng căn từ vên từ vên từ. Hay mệnh bán căn từ vên. Vì bố ám mù là hai đời dương chư nâng dương ọt bàn đỏ chân dương châm dương ngư chân việc cạt côn cạt cháu gà chân ngư nâng bạch xà khà bạch mệt bạch thiền đôi dương đám chư. Đại dương chân châm việc đã chi vi rõ thang anh chân việc canh tài lụt loa thông tới hai bạch mệt canh tài tràn tới tràn tới. Mình này tha chân ngư nâng canh tài tràn múc. Vì bố dương chân châm chân ngư rõ thang anh dương ọt bàn chi viên chân ngư sao. Mình này tha bởi đám chư với dương chả chi ở vi rõ thang anh. Rồi tức ở vì rõ thang anh. Chân ở vậy đại dương từ tuổi bán cứ đám chư nâng việc canh tài thông tới mệt canh tài tràn tới. Đôi ta chùm ngư đài, miền này tha chùm ngư đại dương cùng buồn miên canh tại bò chùm hiên từ một thông từ. Chờ tới, hai ạ chùm ngư thơ mấy vì chênh mò bà tò bà. Chứ ạ mình chi thơ năm canh tại vẹn tờ vẹn tờ. Chẳng khi ông tha ôi khi ông tóm là ôi chiền, xua chiền. Ca đại dương tóm, mẹn miền này tha dương ọt ở hà đi. Nó cứ dương miên bay nhằm cục cọn. Dương miên bẩn lai nhằm, dương miên sạch mòn, dương miên sạch trây. Sao thò mà chia thay thay còn thừa tới. Cả mà nuôi chùm đòn đám, miên tập bần nâng nhắm kề rua. Kề thương cầu vọt bán nhóm thọ bạp ấy. Miền chăm bạch ấy từ nhằm ở bọc đài kê với chọc sạp sạp. Hai miền bê khá, bà xanh chi dương chùm náy bê về liệt vừa khuôn ai nhá ná. Vì chùm náy bê tràn chiêng mù là hạt ấy. Dương ở lại tờ xe liệt bẹ, chi từng quý chăm. Chúng ta sẽ trở ra cho tiết tự đo hàng quý chăm miền bê khá cả lạc mong bàn cả mong mà hộp bàn. Hay chân tới việc bạch bê đôi tờ khỉa năng. Bà thưa khuôn ai tới việc thưa hỏi bạch hay. Hay chúng ta dương riêng chăm bê là nghĩ khá tới gồm việc thưa chạm hỏi này. Hai chùm náy rương tha chẳng anh rư mình chẳng anh. Chẳng anh rư mình chẳng anh. Si song lơ dương tùm lọp đã. Bờ nẹ tùm lọp tha nhằm bà học chẳng ánh thông khăn bà học vì chẳng ngươi. Tai nẹ đai mình tùm lọp nhằm bà học thông khăn bà học. Rốt bà phạt bà phình tụ bây chìa mà hộp. Đó tây tiết chẳng ánh bình á ai ta thông khăn bà học cứ nhằm lên chồn. Anh nâng chi tùm lọp rồi bà mình nụ ta. Cha cha chùm non đám mình đai nhằm hamburger pizza. Ai gọt nhằm ơi chè nhằm tê à thông ta khăn chẳng có ụt. Xong mà tụ. Bọn tay khmê đai dương tùm lọp tăng bị bạt trường của hóm. Cũng thác đau từ thông khăn. Còn tại chi tam phơ khơi như rụp hiếp. Có khliên sợ tật mọt nhọt đai nhò trường bà cách ta ta. Bờ mai ơ mình chùn tới tế bà cách ta ta. Làm bà. Hãy tùm lọp mùi tiệt bởi xin chứ dân thlọp ta nôm côn tăng bị tui tới nhằm mà hà nâng hàng rọt ngay. Côn nâng thông tới cứ vía cho dịch tới hàng ngay. Bởi tay bởi tăng bị tui dân tùm lọp nôm côn nhằm bay phía tia hai dân bằng cách bạc rìa ca sợ bay rì rì dân tự chạy khí lên dân lực tự chất quát dân sợ xa quát. Cứ quát ọt chóng quát ọt chết tư mong quát tha tư thôi nha bị bố nơi tì nút. Quát này dây ấy gồm ban thở nâng quý xí nghiêm. Hay quát chóng hộp ấy tam chất quát gồm ban thở gồm bóng ở vây để cái miên nơi không cả đạc bỏ kê. Hãy mà hộp bọc kê nhằm hai gọt chữ ba gọt nhò khuôn gọt để chặt lụa gọt chân.
Anh chẳng tới quạt thái mà hộp nơi tiền lọ chìm. Nè, con khi em mui núng quạt tới bờ rồi tê, bị bay thế ngay. Cho bị lơ dồn hoa máu quạt thái ô, bự thua ấy ti bóng phật dương ban nhà mà hạ tiền hơi mà. Anh đang chơi ca tùm lọp, hay bờ sân chơi dương thọp à hà hàng, bờ thọp tới nhà mà hạ hàng bán nữa nè, dương tùm lọp tới nhà mà hạ tiền bên bàn đối kia còn tại bà bê. Bê ai nâng khấy, bê ai nâng về, xì xong từ lưu ca bà đại nhà chất, từ lưu ca dư đăng, từ lưu rộng biếp chùm ân, rộng bọt trong phơ, bùa miên bê khá, trong phơ bù cái. Còn tại quạt chùm hơi sạch món, quạt đạ tài ẩm bơ, đạ mở đê hình tích, đạ sở cây mở đông. Cứ quạt thua chinh anh tài mở đông. Tại nẹ đại ọt chạy thua ở nâng tò không rìa hình tích. Mở đông ọt chinh anh, thua tiệt, thua tò tài chinh anh, hay nẹ đại nhắm nâng trời lưu tức chật quạt phỏng. Cùng ai thà ai quát, thà ọt chinh anh, ọt nhắm tục chào, hay ọt mò nhắm bay tia, hay